He parāoa parai. Tuatahi, ka tīmata ki ngā kaiwhakauru maroke. Raua atu te puehu parāoa, te huka, te ihi me te tote ki tētahi oko, ka kōrori ai kia hanumi ai. Āpitihia atu te nuinga o te wai, ka kōrori ai kia hua ai he pokenga mohe. Pokepokia te pokenga ki tētahi papa kua puehu parāoangia mō te 2 meneti. Raua atu te pokenga ki tētahi oko kua whakahinuhinutia. Hīpokina, ka waiho ai mō te kotahi hāora kia tupu. Whakahinuhinutia te paenga, ka āta takapapa ai i te pokenga ki ō ringa, kia tapawhā ai te hanga, kia āhua kotahi henemita me te hāwhe hoki te mātotoru. Tapahia kia waru katoa ngā wāhi taurite. Hīpokina, ka waiho ai mō te 20 meneti. Whakamahanatia te hinu ki te parai. Āta tukuna he wāhi pokenga ki te hinu, ka tunu ai i ia taha mō tōna rua meneti. Tōaitia ngā mahi nei ki ngā wāhi pokenga katoa. Tukuna te parāoa parai ki te tāora pepa kia mitia ai te hinu. Toroa te pae tukutuku o Edmunds kia tirohia te tohutao katoa.